htio bih da ukažem na jednu činjenicu. Povlači često da bosanski standardni jezik ne bismo smjeli vezati za 90. godine, da on na nekakav način kao standardni u okviru zajedničkog standardnog jezika Srba, Hrvata, Bošnjaka i Crnogoraca datira od onih godina kada je složen standard 1850. godine. Pa ovako, a da je ovo u stvari svoje formalne prerogative u stvari, svoje mjesto kao standardni ustvario kao i nastavnog zajedničkog pošanja. Ja ovdje stoga razvajam pitanje jezika kao genetsko-tipološke kategorije u tom kontekstu stvari. 4 ova naroda, Hrvati, Crnogorci, Srbi, Bošnjaci, govorili jeziku. Odnosno njihovi govori pripadaju jednom jeziku sa genetsko-tipološki polazišta kriterija. Od tog jezika treba odvojiti, ne ulazi u nas, standard ili standardne forme jezika. Standardni jezici podliježu sasvim drugim kriterijima, oni su u stvari sociološke kategorije i posebnost standardnih jezika ne počiva na strukturnim razlikama, nego na prezentiranju ili predstavljanju određene zajednice, sociokulturološke, društvenim civiliziranom svijetu. I u tom kontekstu stvari se od početka funkcioniranja zajedničkog standardnog jezika mogu govoriti i o posebnim realizacijama toga jezika. Činjenica je da je taj zajednički standard funkcionirao 150 godina i da je bio standard sa 4 naroda, bez obzira koliko je specifičnosti svakog od tih naroda ušlo u taj standard, ne isključuje jedan iz baštenika tog standarda kada je došlo do njegove disolucije. Evo da pomenem, u ovoj sali, naravno, da ste ga bio na Filozofskom fakultetu, 1965. godine otvoreno je pitanje prirode standardnog jezika koji se sudova 4 naroda i tada se prvi puta suprotstavilo tendenciji norme zasnovanoj na disciplinu, kriteriju kakva je provođena od 90. do na kraju krajeva 1965. godine iz centara moći. Znate, kada pristupate do standardu, treba odbaciti mnogo što u selekciji, a pitanje naravno po kojim će kriterijima to biti odbaceno. Nema lingvističkih kriterija, nego sociološki. I uzima se ono što pripada brojnijima i jačima. U toj selekciji svoje zadovoljstvo su iskazali Hrvati i iskazivali od početka zajedničkog standardnog jezika, a dijelove 65. godine, a da ne kažem naravno da su više razloga da to imali i Bošnjaci i Crnogorci, jer je od specifičnosti u stvari organskih idioma ovih dvaju naroda vrlo malo ili gotovo ništa ušlo u standard. 65. godine se javno ne priznaje da se na unificiranoj, odnosno disciplinovaj normi pravnoj komunikaciji ne može ostvariti standardno jezičko zajedništvo, bez obzira što je ono pokrivano lingvistički obranom potrebom jedinstva fizionomije standardnog jezika. Priznaje se pravo na varijante. I od 65. godine na tom skupu već u stvari je rečeno da se to ne može svesti na hrvatsku, srpsku, zapadnu i istočnu, zagrebačku i beogradsku. U najmanjem slučaju koje je važno raste, mora se govoriti o 4 standardne jezičke varijante. To se mora proteći i na bosansku, je rekao, i na crnogorsku. To što Bosna i Hercegovina posle deklaracije predvoda razmišljanja nije kodno varijantama i iz političkih razloga. Ali, gotovo svim svojim radima sam govorio da standardno jezički izraz su samo drugi naziv za varijante. Varijanta je bila negativnu političku konotaciju, a standardno jezički izrazi funkcioniraju na isti način na
nezadovoljstvo vidite zastupljeno u zajedničkom standardu jeziku, ovo je prostor u stvari konjunktivnoj normi 65. godine. Od 65. godine u stvari se obogaćuju, kada kažem, izrazi i pomalo u stvari stvaraju veće mogućnosti izbora i veće